Siyabonga ngokwelekisi lakho. Sibonga ukukhetha kwakho kule ndawo egameni likaYesu waseNazaretha. Sibonga ukukhetha kwakho ngosizolo ukuthi ongaguqukiyo uwe izolo namhlanje naphakade. UnguThixo wamandla, UnguThixo wemimangaliso, UnguThixo wemiqondiso. Okungenzekiyo kuyenzeka kuwe, kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Ngegama likaYesu waseNazaretha sesiphuma simakade, phuma nathi Thixo sifihle egazini elinamandla likaYesu. Siyabulela moyeni wenu. Siyabonga Somandla ngomthandazo wakho ongaphelelwayo, umthandazo owawuthandazayo oyinkakalala lanamhlanje ebusuku. Umthandazo wakho awuphelelwa, unamandla, uyoyisa, ungumangaliso, ungumqondiso, ungamandla egameni likaYesu. Uphinde ngoshe uthulula amandla egameni likaYesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Siyabonga moyeni wethu. Siyabonga inhliziyo yethu. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Asikoduka kufuneke nazi into benye. Ndayiphinda nangoku ndithi amadoda kaThixo afanele okanye woman of God bafanele kunikwa imbeko ngokutheni, ngokuphile kabili. Haleluya. Uthi uYesu xa ethetha, uthi uYesu xa ethetha bazalwane, uThixo akamniki nje umthunywa wakhe, akamnika umoya ngokumlinganisela. Anganayo 18 years okanye abe na-21, kodwa umoya wona awuna-21 years. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to God. Ngomso sinompostile bazalwane ozale lapha ngomso. Hallelujah. Sizabe sibuya ngomso. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to God. Glory to God. Walamba siyathanda. Masiphakamise izandla asithathele ufefe umfokathini. Alwako kona inkosi nasalati amen. Hallelujah. Asisayini isandla kakhulu. Hallelujah. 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 Hallelujah.